Kaisa kuuleb! Siin sinu taskusõbrannad, kes on sinu jaoks igal pool olemas, et anda nõu ja arutleda teemadel, mis meid kõiki ühel või teisel viisil puudutavad. Tere tulemast tagasi taskusõbrannate lainele! Hello, hello! Hello! Kaisa, kuidas sul läinud on vahepeal? Normaalselt. Tavaline eestlase vastus. No, ma ütleks, et eks see uue aasta algus on alati selline, et eriti minu puhul. Mm. Kõik asjad on ära olnud. Jõulud on ära olnud, sünnipäev on ära olnud ja nüüd on nagu selline, et mis nüüd siis? Ja, et see jaanuar on nagu selline vaikne, rahulik, midagi kohe ei toimu. Et ja, võib-olla nagu, no ja, sinul on ise sama öelda. Aga mul on praegu see niimoodi olnud. Okei. Okay. Aga meie kõrgpunktid, madalpunktid, kas mina võin öelda? No see ongi minu madalpunkt. See on sinu madalpunkt, ja. Et lihtsalt midagi pole oodata praegu. Liiga rahulik elu on. Lampi, nagu jah, et nagu kõik need head asjad on ära oldi, siis sa oledki nagu, et... Tühjus. See sees on tühjus. Jah. Mm. Pole midagi otseselt praegu niimoodi oodata ka kohe, mingid uusi nagu sihte asju pole või nagu mingid sündmusi asju, nii et ma ei tea. Floating around. Nii ja sinul? No mu kõrgpunkt ja madalpunkt lähevad kokku ja ma tegelikult mõtlesin, et ma ütlen seda, sest et äkki keegi oskab mulle, äkki meil kuuleb mõni arstiteaduse inimene siin või mõni perearst või keegi kuuleb meie podcasti, ma ei tea, nii et äkki keegi oskab mulle seletada seda olukorda. Mis sa räägid nüüd? Minu kõrgpunkt siis oli see, et me käisime elukaasasega siis Keila joal jalutamas. Ja seal on hästi ilus praegu. Ma ei ole ammu talviti seal käinud ja üleüldiselt mulle väga meeldib seal jalutamas käia just nagu seal Keila joa seal lossi pargis. Aga eks see on mu kõrgpunkt ja madalpunkt seal tuleb sisse ja ma, miks ma ütlesin, et ma tahaks arsti nõu, sest et mul on tunne, et see, mis ma nüüd kohe ütlen, on seotud mu polütsüstiliste munasarjade või siis selle hormonaalse seisundiga mu kehas. Mm. Et öeldakse ju, et kui sa lähed välja, siis sa peaksid olema nagu, et pärast tuled tagasi, siis oled sõike energized ja sul on nagu, kõik on selge peas ja bla bla bla. Noh, et sa oled ikkagi pigem mitte väsinud, niimoodi. No, nagu sõike kerge 30 minutiline jalutuskäik, okay, rahulik. No, siis ei ole jah, et sellest oled väsinud. Mm-hmm. Mm-hmm. Aga kui mina käin kuskil jalutamas, alguses lähen küll suure nagu hurraaga ja päriselt 30 minti õues ma jalutan ja mul hakkab pearingi käima, mul on hästi vähe energiat, ma tulen nagu tagasi niimoodi, et mul on nüüd vaja magada 4 tundi, sest ma olen nii väsinud ja ongi nagu, et just nagu õues käimisega, et kui ma jalutan seal värki särki, vahepeal aga see on talv suvi, ma alati nagu kuidagi tajun seda, et kui öeldakse, et tead, et polütsüstiliste munasarjadega peaks nagu käimagi päevas mingi 30 minti õues ja jalutama, et keha liigutama, bla bla bla, siis see alati mõjub mulle väga, väga koormavalt kuidagi mu kehale, et ma lihtsalt päriselt olen nii väsinud, mu pea käib täiesti ringi ja nagu mul on nõrkus. Aga kui sa mingi trenni teed, jõub siis ei ole seda? Ei ole. Mis värk sellega on? No jah, muidu ma mõtlesin veel, et noh, mingi vitamiinipuudus on ka võimalus, aga ma ei tea, kas see otsus nagu käib sellega siis kokku, et kui sa väljas käid. Võib ju käia, et ma ei tea, aga see ongi mu küsimärk siin praegu, et mis seda tekitab. Sest et noh, öeldakse, et see teeb ju head sulle, aga ja ma üritan no, edale iga kord öelda seda, kui ma lahen jalutama, et jah, et see teebki mulle head, aga mu jalutuskäigud lõpad alati samamoodi. Ma olen ramp väsinud, pea käib ringi ja sul paha olla lihtsalt. Ja. Su keha rejectib värsket õhku. Ta on nagu andke linnatoksiine mulle. Ja. Ma ei tea. Ja, no, minu kõrg hetk on kinda seotud sellega, mis sa rääksid, kinda mitte. Et ma juba enne uue aasta algust sain ennast nagu jõuluperioodil tagasi sinna trenni reele. Ja selle üle ma olen õnnelik, sest et see on hea, kui see on ikkagi nagu harjumusena sees. Ma ei tea, vahepeal see tuleb nii raskelt lihtsalt. Aga siis mingitel perioodidel on nagu see, et jah, ma tean, et mul on vaja kas siis 3-4 trenni nädalas teha. Ja ma kuidagi nagu, see on nii nagu kindel teadmine mu ajus, et see ma juba planeeringi selle oma kõikidesse nagu päevategevustesse sisse ja see on lihtsalt nagu selline fakt, et jah, näiteks homme ma lähen kindlasti ja siis ma lähen ka. Et, aga vahepeal see tuleb kuidagi nagu nii raskelt ja ma tunnen, et ei ole üldse seda energiat ja ma ei taha seda energiat sinna trenni suunata ja mingi periood nagu enne jõula mul oli see, aga siis ma tulin sellest välja ja nüüd
uuel aastal uue hooga ikka trennilainel edasi? Ma nagu olen ja ma pidin täna minema, aga kõik ajagraafik on kuidagi läinud niimoodi, et nüüd kui ma tahan minna, siis ma lähen põhimõtteliselt kell 11 õhtul. Nüüd ma mõtlen, et kas see on kõige targem tegu. Samas ma mõtlesin, et ma ütlen endale, et tavai, et kui sul on see energia, siis tantsusaalis sa mitte ei sõida koju, vaid sa sõidad otse jõusaali, et sa ei lähe teeste vahepeatust kodus, see on alati halb idee. Mm-hmm. Et kui mul on pärast veel energiat peale tantsutrenni, siis ma sõidan jõusaali ja ma teen seljatrenni, sest see on tavaliselt kõige lihtsam trenn mul nädalas. Mm-hmm. Et siis ma panen oma energia täna seljatrenni. Mm-hmm. Ja ma üritan selle ära teha. Kui midagi, siis selja trend tundub veel nagu tehtav. Ja. Ja. Ta ei nõua nagu nii palju mentaalset preparationit ka, kui näiteks mingi kardio või jalapäev. Või jalapäev, jah. Issand, issand jumal. Ja, no jah. Täna vaatame me siis asju natukese teise nurgalt, meeste vaatenurgast. Mm-hmm. Mõni episood tagasi. Kas see võis olla äkki Kaisa kuuleb? Episood, kus siis tuli selline teema päevakorda, et miks mehed ei taha ennast siduda suhetega. Et miks tahetakse teha hästi niisuguseid armsaid suhte asju, käest kinni hoida, käia kuskil, teha vahekorras olla, mis iganes. Ja kui sa küsid neilt, kas me oleme suhtes, siis öeldakse, et ei. Mm-hmm. Et mis teema sellega nüüd siis nagu on? Ja, et me uurisime siis jällegi Instagramis, ikka jälgi meid, et taskusõbrannad, mm-hmm. et anonüümselt siis mehed või siis naised, kes on oma meestega sellel teemal rääkinud, saatsid meile enda mõtteid sellel teemal ja täna me siis arutame mm-hmm. selle kõige üle. Ja, ma ei just tegin need vastused siis lahti ja ma ainuke, mis ma siit nägin, on siis see, et kas mõni tüdruk on kirjutanud, sest et nad on arutanud seda kas oma elukaasase või siis sõbraga. Ja siis tema nagu kirjutab selle vastuse või siis on tõesti vist meeste poolt tulnud. Mm-hmm. Loodame, et on. Mm-hmm. Meil jah, nagu jälgijate hulgas meeletult palju mehi ei ole, et sellepärast võib-olla ka nagu super palju nagu vastuseid ei ole, aga ma arvan, et piisavalt, et ikkagi nagu arutleda sellel teemal. Ja kui sa oled mees ja sa kuulad meid, siis mine ka jälgi meid, et sa saaksid oma sõna sekka ajalt edaspidi, kui meil on mingid selliseid küsimusi meestele just. Ja. Aga esimene siis, mis siit tuli vastus, hästi short sweet. Mehed kardavad, et naine klammerdub siis liialt ning enda asjadega tegelemiseks ei jää aega. Mm-hmm. Kas see on, et naised klammerduvad ainult? No tegelikult võivad ju mehed ka klammerduda ja mm-hmm. tihti peale ka mehed on see nagu armukadedam pool isegi. Mm-hmm. Mulle on jäänud mulje. Oleneb okei. Okay, mis on nõustada? Ma olen näinud naisi, kes on ikka väga armukadedad. Jah, aga vaata, mehed on ka ju hästi palju on seda, et mingi, miks sa klubis käid ja, mis, ja mida sa otsid seal. Miks oma sõpradega kokku saad? Põhimõtteliselt jah, et nagu siukest asja on ka, et eks see on nagu mõlemapoolne. Mm-hmm. Aga ma arvan, et tegelikult see, kui sa lähed nüüd nagu suhtesse, mm-hmm. see lihtsalt tekitab kindlama tunde. Vast ka naises, et see on nüüd minu inimene ja no ma ei tea. Ma ei tea. Ma ütlen midagi ka nüüd. Ma ei tea. Ma lihtsalt rämblin. Ma ei tea, miks see klammerdumine. Kes mida klammerdumiseks loeb? Ma tunnen, et see klammerdumine võib tekkida, kui varasemalt ei ole olnud juba enda mingid huvised ja asju, et su elu saabki olema nüüd su elukaaslane. Vahet pole kumma poolt, see tuleb mees või naine. Et nagu mõlemad võivad klammerduda ja see tuleb siis, kui sa kas ei ole piisavalt huvi või tõesti kui naine äkki või mees, ei tunne end suhtes piisavalt kindlalt. Et siis ta nagu üritab hoida 10 küünega millestki kinni. Mm-hmm. Aga see võib siis tulla ilmselt mingitest ka traumadest. Ja kindlasti, jah. Et võib-olla nagu, kui on jah, väga selline kindlustunne seal suhtes, siis võib-olla seda klammerdumist on vähem. Et kui nagu mõlemad pooled nagu ongi teavad, kui olulised nad üksteisele on, mida nad tähendavad üksteisele ja võib-olla, et ka alguses ei ole loodud mingid valesid arusaamasid, et ma võingi kodus olla su pärast värkisärki ja mul ei olegi vaja oma sõpradega kokku saada, et niuksed arusaamad ju tekitavadki lõpuks selle väga soodsa olukorra, et tekiks mingi klammerdumine või armukadetus. Mm-hmm. Sest et kui sa üks hetk hakkad uuesti tegema neid asju, millega sa tegelikult oled harjunud, aga sa algust ütlesid, ma võin sellest, võin loobuda sellest, siis ja, see on hea konflikt. Et tegelikult nagu algusest saadik ikkagi võiks olla nii nagu sa oled, sina ise,
tegeleda kõige sellega, millega sa muidu tegeledki. Okei, muidugi, kui meie elle tuleb nagu partner, siis noh, me teeme nagu ruumi talle, aga siiski nagu, kui sa oled mingite muude asjadega harjunud sõpradega palju aega veedma, ma ei tea, väljas käima, et siis neid asju peaks ikkagi nagu ka edasi tegema, et jah, ei jääks just seda nagu vale muljet. Mm-hmm. Võibolla. Nii, mulle ütles, on see, yeah. Mulle ütles mu fuckbuddy konkreetselt, et tal on commitment issued. Enne, kui ta ei leia seda, mida ta päriselt soovib ja kelle kõrvalt ei sooviks teisi, ei soovi ta ka kellelegi pühenduda. Mm-hmm. No, neid commitment issuesid on ja paljudel inimestel. Aga millest see siis tuleb, sest kuskil ma näen, et tuleb see... Kuskil kindlasti tuli mingi selline arvamus, et ongi, et sa alati otsid midagi paremat, mm-hmm. aga kui sa otsid alati paremat, siis kas üldse arvadki, et kunagi on keegi piisavalt hea või? Jah, see tundub väga nagu selline ohtlik mõtteviis ühest küljest, mm-hmm. et päris nagu ideaalseid inimesi pole olemas, samas standardid peavad olema. Mm-hmm. Ja, et kui sul on mingid kindlad asjad, mida sa otsid teises inimeses, siis ma arvan, et ikkagi nendele peab ka nagu kindlaks jääma, aga seal on mingid piirid ilmselt, on ju, et kuhu maani sa sellega lähed, et noh, ma ei tea, et ei, päris nii vist ka ei saa olla, et mingi esimene vale asi, nii-öelda vale asi sinu silmis, mis ta teeb ja sa oled mingi okei, okay, cancel on ju, noh. Tšau, pakka! Jällegi ole, mis see vale asi on, et noh, kui yeah. see on mingi väga nagu red flag asi, et ma ei tea, ta mingi Teemab teisi naisi või... Või käitub mingi teenidaatega üliülbelt. Ma ei tea, olen, mis kellegi jaoks on, on ju tõsine asi. Et siis muidugi, noh, neid tuleb nagu arvesse võtta. Aga commitment issue, kuidas nendast üldse siis üle saab nagu? Ma ei tea, eks see on lihtsalt tuleb aru saada, et miks sul need commitment issue on tekinud. Kas see on mingi varasem suhe või see on... Võibolla tegeleda selle probleemiga. Ja, et kui see on nagu ikkagi asi, mis takistab sind pühendumast ja noh, üldiselt me vist inimestena lõpuks tahame ikkagi leida endale nagu püsiva partneri üldiselt, et siis kui sa seda soovid, siis tuleks võibolla mõned külastuskäigud psühholoogi juurde teha ja leida võibolla see tuum ülesse ja sealt nagu edasi töötada, et sellest nagu üle saada, sest lõpuks võibolla nii, et see õige inimene satub su teele, ja sa lihtsalt aga sa nagu blokid selle ära nii-öelda, sest et sa, ma ei tea, kardad pühenduda, nii, et seda me nagu ka ei taha. Mhm. Mm-hmm. Teine või kolmas väga short sweet, hirm tuleviku ja vastutuse ees, mulle meeldib see sõna hirm vastutuse ees ja hirmu vastutuse ees on väga palju aga nagu see ongi see, et noh läbi elu sa ei saa ju lõppkokkuvõttes niimoodi nagu terve elu minna niimoodi, et sa kogu aeg kardad vastutust, no millalgi tuleb see vastutus nagu nii enda elu eest võtta kui ka lõpuks nagu siis ma ei tea oma suhte eest kui sa leiad selle inimese mm. Et nagu ma ütleks, et ei jõua väga kaugele nii, kui sa kunagi ei võtagi vastutust. Nojah, kas see on siis, et sa võtad vastutuse ise enda käitumise eest, eks ju? See kindlasti, sest et sa oled vastutav, et sa oled lojaalne kellelegi. Mm-hmm. Sa vastutad ka, noh, kui mehe perspektiivis, siis ikkagi, et naisel oleks turvatunne, eks ju, ja kõik muud asjad, et meestel on kindlasti väga suur vastutus suhtes. Naistel ka, mm-hmm. aga nagu jah, need erinevad perspektiivid, et mille üle vastutust siis on nagu raske võtta, et kas on kõik faktorid või on ainult üks näiteks, et ma ei julge vastutada selle eest, et ma lojaalne oleks või et ma ei julge vastutada selle eest, et ma suudan naisele pakkuda finantsilist mingi toetust või mis see nagu... Mm-hmm. Millise vastutuse ees hirm on? Ja hirm haiget saada on meil kõigil vast mm-hmm. suhtesse minnes. Mm-hmm. Aga no samas, kas, no, mis sa nüüd siis sellega teed? Mm-hmm. Ongi hirme, siis ei lähegi kunagi suhtesse. Et niimoodi see ju ka ei tee tegelikult lõppkokkuvõttes kedagi õnnelikuks. Me saame ka haiget oma sõprade poolt selles mõttes. Ja et tegelikult nagu elu, ma ei tea, igas valdkonnas sul on võimalik haiget saada, aga sa ikkagi mm-hmm. elad elu ju. Ma ei tea, töö juures on ka võimalik haiget saada mm-hmm. lõpuks nagu, et kui sa ikkagi leiad nagu selle inimese, kellele sa tahad ennast avada, siis seda tuleb teha, sest muidu nagu see jääb toppama kuskil piiri taga, kui sa ennast ikkagi ei ava, sest sa kogu aeg nagu kardad, siis ega selt ei saa ju tulla ka midagi head. Mm-hmm. Nagu, et siis ta ei jõua kuskil järgmisele tasemele, ei õpi üksteist nagu läbi ja lõhki tundma ja siis see juba saboteerib seda suhet. Mm-hmm. No, hirm ongi see, mis saboteerib üldiselt meie elu. Mm-hmm. Hirmu taha jäävad paljud asjad, mida me teeme või ei tee siis lõpuks. Mm, ja. Ja.
Ma kaotan suhtes ennast ära, eriti kaotan enda mehelikkuse. Kõik naised, kellega olen olnud suhtes, otsustavad tulla töölt ära ja ootavad, et ma nende eest hoolitseks. Pika peale saab mul kodus olevast hommikumantlis naisest kopette. Hakkan talle halvasti ütlema, lootes, et ta mind maha jätab. Ei jäta. Nii läheb aasta ja veel üks aasta ja kolmas ja ühel hommikul vaatad seda naist ja mõtled, kurat, ma olen oma elust nii palju kaotanud. Mitte kunagi enam ei satu selle suhte reha otsa. Kuna siin on nagu mitmuses, et mitme naisega kõik naised, kellega nii, et nad kõik tulevad töölt ära, siis siin on mingi signaal ikkagi valesti antud. Mulle tundub, et see ei saa olla nii, et just sina satud just nende naiste otsa, kes tulevad töölt ära ja ootavad, et sa neid üleval peaks. Sest et ikkagi ju, no ma ei tea, ma ei saa ju enamus naistest rääkida, aga ma tahaks arvata, et enamus naiste eesmärk ei ole see, et tuled töölt ära ja jääd koju. Ma ei tea, jah. Et eks neid kindlasti on, aga, aga selleks peab ju nagu mingi alge olema või vähem. Mina ei tea nagu selliseid naisi, kes, et täiesti nagu lambist tühja koha pealt otsustavad, et ah, küll see mees mind üleval peab. Äkki on mingi vale signaal antud. No jah, et kui, nagu, sa räägid sellest, nagu, et see ei ole sinu valik siis olnud, on ju, et need naised sinna koju üldse jääks, siis see on muidugi nigel olukord, sest kui sa ei ole seda kordagi tahtnudki ja see juhtub ja siis see naine pole siis lõpuks sinu jaoks enam ka atraktiivne, sest et on siis kogu aeg seal kodus, võibolla siis siit ma loen natuke välja, et nagu ei hoolitse enda eest või noh, hommikumantlis ma ei tea. Pigem nagu, et vist ei tee palju lihtsalt. Ei tee et palju võibolla. Kodus, nagu... Ja, et siis sellest tuleks ju kindlasti rääkida. Aga ilmselt on tõesti, Kaisu ütles, et äkki on mingi vale signaal antud. Äkki peaks analüüsima, et kuidas need suhted tavaliselt alguse saavad. Et äkki seal on loobitud ringi neid lauseid, et ära muretse, ma hoolitsen su eest ja ah, et sa ei pea ju üldse tööpärast muretsema, bla bla bla. Ja see ongi signaal, et selge, ma ei pea tööpärast muretsema, sa ütled, et sa hoolitsed mu eest. Juu, siis ma ei pea mingi struggleima. Äkki on mingi veel siuke olukord ka, kus need naised on kõik olnud mingi väga sita töökoha peale ja siis nad on mingi, ah, aga ta ütles, et ta nagu hoolitseb, et äkki ma saangi ära tulla ja vaadata ringi ja ma ei tea, leida mingi parema koha ja lõpuks nad ei leia. Või siis see naine on arvanud terve aeg, et tema panus ongi nagu teha sinu kodu mõnusaks ja nagu, et kui sina tuled sealt töölt koju, sul on hea olla, seal toit on laual näiteks on ja noh, ma ei tea täpselt seda olukorda, aga võibolla see naine on arvanud hoopis nagu oma perspektiivist midagi muud näinud, aga sina nüüd ütled, et sa oled oma elust nii palju kaotanud, on ju, mis on väga kurb. Et huvitav jah, et mis see teise inimese nagu perspektiiv siit on. Et noh, ilmselt see naine ise ei näe, et on mingi lihtsalt logelend ja mitte midagi teinud. On, aga no me ei teagi, mis see tegelikkus on. Aga tõesti, ma soovitan mitte sattuda selle reha otsa ja olla nagu väga, kuidas öelda, teadlik sellest, mida sa ütled, kuidas sa neid asju ütled ja õigel ajal kommunikeerida või näed, et hakkab midagi nagu nii-öelda sinu jaoks viltu vedama või noh, et siis nagu öeldagi ikkagi otse, et ma tegelikult noh, ei ole soovinud nagu sellist kooseluvormi, kus mina kedagi üleval pean, et see ei ole nagu minu ideaal ja siis vaadata juba sealt edasi, et mis sealt nagu tuleb. Ja, midagi muud ma nagu öelda ei oska. Ega väga ei olegi. Okei, ma jätan nii. Miks vaja suhtes olla luua uusi sõbrannasid, sest kui lahku minnaks, on hea kohe teise juurde hüpata, sest sellega saavad mehed kähku üle ja tõstavad nii enda ego, et tal on valikut, räägin naise vaatepunktist. Ja sellepärast kardavad paljud tüdrukud tegelikult end kellegagi siduda, kaasa arvatud mina, sest tänapäeva maailmas on paljudel meestel teine tüdruk varuks speaking from experience. Ja see on see keep your options open, see mindset vist. Tundub jah, tundub nii. Ma ei ole ise selles olukorras olnud. Aga see tundub häiriv minu jaoks. Et kui ma ka nagu tajuksin seda, et nagu minuga suhtes olemise ajal ikkagi nagu väga otsitakse seda kontakti teiste naistega, luuakse mingisuguseid sõprussuhteid, uusi sõprussuhteid, et see vast nagu paneks tõesti natuke mõtlema, et nagu mis eesmärgil, eriti kui noh, sa ütled, et sul on kogemus sellega, et tõesti siis minnaksegi selle nii-öelda sõbranna juurde siis peale suhte purunemist,
Siis see on ebameeldiv kogemus kindlasti ja jah, paneb ka edaspidi nagu teise pilguga seda asja vaatama. Mitte, et ta nagu alati kindlasti oleks nii, et noh, see ei tähenda, et iga kord, kui mees endale leiab naissoost sõbra, et siis see on tema varuvariant. See ei pruugi olla, sest ma arvan mõnda naist, see mees tõesti ka ei näe, kui kedagi, kellega võiks timmida. Et ma usun, et see on nagu võimalik, aga ma ei tea, mida nendes olukordades siis teha. Ma ei tea, eks paljud ütleksid siin, et know your worth ja kui sa tead, et sul on mingi teine naine kõrval või nagu mingi konkurents, et siis ära mine kaasa selle konkurentsiga, eks ju. Aga ma ei tea, mis selles olukorrast on. No ma ei tea, ma nagu jah loodaks, et õigel inimesel on silmi sellises mõttes ikkagi ainult sinu jaoks. Ta ei otsigi sinna kõrvale kedagi, kui teil mõlemal on kindlustunne suhtes. Te teate, et te olete üksteise inimesed. No see on see ideaal vähemalt, mida mina otsin. Nagu. Et ma nagu tahaksin tõesti tunda, et suhtes olles kedagi teist sellise pilguga üldse ei vaadatagi. Ja selline nagu turvatunne on mõlemal olemas. Mm-hmm. Et me mõlemad teame, et me loome ühist tulevikku, me töötame selle nimel, et meil oleks koos hea. Me ei otsi kogu aeg mingit varuvarianti, et juhul kui, no elus juhtub tõesti igast asjaga, me ei näe ette alati tulemas mingit lahkuminekut või mida iganes, aga pigem see eesmärk on ikkagi nagu mitte kogu aeg hoida kuskil kuklas seda, aga mis siis? Ja nagu pigem keskenduda sellele, mis on ja seda kasvatada ja ma ei tea, nagu tugevdada seda sidet, mis on olemas. See on ainus nagu soovitus, mis ma oskan anda. Ja, aga ma ei oskagi siia juurde midagi lisada. Pole üle saanud eelmisest kaaslasest. Väga valid point though. Jah. Väga tihti on tõesti see, et sa arvad, et sa avad end kellelegi, mitte et mul oleks kogemust, aga ma olen lihtsalt sõprade pealt näinud, arvad, et avad ja veedadki toredalt aega blablabla, aga kui tuleb aeg kommitida, siis sa saad aru, et oota, aga ma lihtsalt üritasin fantaseerida seda, et ma olen oma eelmise sellega nagu koos kuidagi. Ja või siis üritatakse selle uue inimesega nagu eelmisest üle saada. Ja rebound. Ja see nagu ei pruugi viia nagu millegi heani, mingi tugeva uue suhteni. Aga jah. No see on see, et kui ma saan aru sellest, et inimene ei taha komitida, kui ta pole emotsionaalselt veel valmis, noh, eriti kui on olnud eelmine suhe, aga kui näiteks juba on see, et ta nagu teeb all those cutesy little things, et siis ma juba mõtleks, nagu, et... Ja kui ta on edasi lead oninud, siganes... Ja nagu jätnud sulle mingi vale mulje, siis see on lihtsalt nagu tick move nende poolt, aga no me ei saa sinna vist midagi teha. Ei saa, jah. Lihtsalt noh, ainus asja, mis ma oskan öelda, on nagu see, et olla valvas selles osas, kui palju keegi juba alguses saati enda eksist võibolla räägib, aga noh, ka see ei pruugi olla. Võibolla ta ei räägi midagi, aga tegelikult ikkagi on pole üle saanud, on ju. Ma ei tea. Jah. Muidu siin vahel, ma loen lihtsalt selle, aga minu arust me juba puudutasime seda teemat, et kuna nad arvavad, et midagi paremat tuleb, aga nad ei taha kõiksi olla. Juba läheb vist kokku sellega, mis me ütlesime. Juh. Et ma võtan järgmise. Juh. Aga see on minu arust see main point tavaliselt, et tõesti, sa ei taha olla üksi, aga sa loodab midagi paremat. Jah, aga mina soovitaks kõigile, nii naistele kui meestele, üldse mitte mingid half-ass asju teha. Nagu mille jaoks? Lõpuks sa võibolla teed kellelegi teisele palju haiget, nagu ise endale kinda ka ju, et sa ikkagi lood mingi sideme, millest sa võibolla algusest peale tead, et ei saa nagu seda õiget asja ja nagu pole vaja neid katkiseid inimesi juurde tekitada. Ja siis see lõhub tõesti ja. Mentaalselt inimest. Ja. Sest üks loodab ja siis teine ei... Ja nagu üldse, et miks panustada mingisugusesse ka ise nagu, et kui sa näed, see ei ole tegelikult päris see, miks sa üldse siis enda energiatki sinna panustad? Tegelikult ju pigem siis oodata seda õiget inimest ja siis minna all in. Ja see nii ka ütledki, et sorry, suhete otsi, kui tahad fast fucki, siis ma olen siin selleks. Okei, aga lähme siis nagu siis
Nii. Järgmise juurde, et minu ekspartner, kes on väga intelligentne ja teadlik ja nii edasi, aga ise just see, kel kabu hirm seotus ees, ütles, et selle taga on üli tugev ema figuur. Väga hoolitsev, aga siiski peret tugeva juhina eestvedav, plus nii öelda tufli alune kõige kleppiv isa. Ja sealt ala teadlik tahtmine olla alati vaba, mitte nagu oli isa, alati naise poolt korraldatav. Ja kui suhe oluliseks ja liiga tähenduslikuks muutumas on, põgenetakse isegi, kui endal on valus. Okei, okay, et ei taha nagu tuhvialuseks meheks muutuda. Sa ei taha elada sellist elu, nagu su vanemad elasid. Ja. Nii tuttav senaarium. Seda väga paljudel on. Ja. Aga siis tuleb endale valida teissugune naine lihtsalt. Selle kirjutas meile nüüd selle inimese siis kaaslane, selle mehe kaaslane. Eks kaaslane siis. Aha, eks kaaslane. Okei, et enam nad ei ole koos. Jah, enam nad ei ole koos. Okei, et ma arvan ju seda, me saame ikkagi üsna palju juhtida, millise kaaslase me valime. Kas me valime sellise võimuka naise, kellele meeldib väga otsustada, korraldada. Või siis me ei vali sellist naist ja valime sellise, kes laseb sellel mehel siis juhtida ja otsuseid vastu võtta ja suunata. Aga kas see kohati võib olla see, et noh, öeldakse ju vana lause, et mingi pojad valivad naist ema järgi? No jah, aga kui ta seda nagu ei taha, siis ta peab hästi teadlikult seda murdma. Ja, aga sa oma elus ei tea mitte ühtegi muud asja. See nagu kui ongi see ema figuur on see, millest naist sina kõige rohkem tead. Ja siis paratamatult, kuna kõik muu on tundmatu, siis alateadus otsib meil seda, mis on nagu meie jaoks, mis on... tuttav. Ja mugav. Yeah. No jah, aga me oleme inimesed ja me saame ikkagi üsna palju nagu mõistusega juhtida enda tegevust. Et me ei ole ju loomad, kes lihtsalt instinkti pead liiguvad. Et kui see on tõesti asi nagu, mis segab elu ja suhteid, siis see tuleb nagu teadlikult ette võtta. Ja või teine asi, mis ma jäin mõtlema, on see, et kui sa valid endale võimuka naise, ja sa siiski tahad teda, siis sa pead olema ise veel võimukam. Jep, aga kas sealt võib juba mingi toksiline suhe tulla või? Võt nüüd oleneb, et millist suhet see naine tahab. On ju ka selliseid naisi, kes on küll, on näiteks enda töös väga head karjääris tugevad, üldse sellised iseseisvad, aga otsivad ikkagi tegelikult meest, sellist korralikku meest, kes on veel nendest üle. Et tegelikult neid naisi on ka. Seal võib tekkida võimuvõitlus muidugi. Aga ma arvan, et sealt võib ka midagi head välja tulla. Jällegi kommunikatsioon on siin väga oluline. Et mõlema ootused teisele oleks täiesti selged. Et kas see naine nüüd, kas ta tahab olla selles otsustaja rollis pidevalt või ta tegelikult nagu... On nõus lahti laskma sellest rollist. Jah, et ta võibolla on tööl ikka on ju selline, nagu ta on tugev naine, aga kodus võibolla ta ei taha tegelikult olla selline. Et nendest asjadest tasub lihtsalt rääkida. Kommunikatsioon. Jah. Aga enne tuleb jõuda sinna olukorda, kust sa kommunikeerid kellegagi siuksed asju, mitte ei põgene enne ära. Jah, huvitav muidugi, et see eks selle meil on ju saatis, siis ta on teadlik sellest kõigest, siis nad on rääkinud sellest. Aga millegi pärast siis ei õnnestunud seda mustrit ikkagi murda. Suuresti on tänapäeval hea suhte loomiseks mitmeid probleeme, mida paljud mehed ei tunnista endale. Ei osata eelmisest suhtest lahti lasta ning hüpatakse suhtesse ilma, et me annaks aega endale hinge ning vaimse seisundi tervenemiseks. Hakkame uues suhtes otsima vana suhte probleeme või puudujääke ning see toob kaasa uued tülid pettumused. Ja üldse ma olen nagu palju mingi TikTokke näinud selle kohta ja vist isegi lugend, et mehed on tihti peale need, kes nagu ei protsessi mingid emotsioone ära peale lahkuminekut ja otsivad kohe uue kaaslase, hüppavad uude suhtesse ja siis alles hiljem hakkavad protsessima neid probleeme või asju või seda neid emotsioone. Et siis nagu ei soovitaks seda teha. Sest sa muidu eladki nad oma uues suhtes siis välja. Aga milles see tuleb, sest mehed ei ole ka ju, et nad on ikkagi mõtlevad olendid. On, jah. Et miks nad siis... Ma ei tea, miks see on. Sest ma olen tähelpanud küll, et mehed nagu ka suusõnaliselt
ei saa üldistada, aga lihtsalt mul on kogemusi meest rahvastega, kes ei suuda oma emotsioone panna sõnadesse ja selle tõttu nad ei analüüsi neid ka läbi, sest nad ise ka ei oska seletada, mida nad tunnevad. Mm-hmm. Või nad ei taha või nad tunnevad, et see ei ole piisavalt maskuliinne tegevus, et rääkida oma emotsioonidest, ma ei tea millest. Et kas võib-olla see... see tunnete tundmine mm-hmm. on kuidagi tõesti ei tundu nagu mehelik asi, mm-hmm. mida teha. Et võib-olla üritatakse ka endale suruda peale seda, et ma olen mees, ah! Küll no, ma üles saan, küll ma olen... on, okei, okay, oli mingi sitt olukord, lähme edasi, noh, mm-hmm. selline nagu, et see on tegelikult suht toksiline nagu mm-hmm. vaatevinkel asjale. Mm-hmm. Ja ma ei tea, me oleme juba aastast 2024, et nagu sellistest mustritest võiks nagu üle saada ja jällegi psühholoogid on selleks, et aidata ka mingitest, ma ei tea, suhetest ülesaamisega, emotsioonide läbitöötamisega, kõige sellega, et nagu võib-olla tasub siis seda teha ja anda endale aega, et võib-olla isegi nagu teadlikult võtta, et no ma läksin lahku on ju, mis iganes kui pikk see suhe oli ja siis nagu mõeldagi, et ma ei hakka lihtsalt kohe mm-hmm. nagu mingit asendust otsima, et mm-hmm. ma võtangi kohe, ma ei tea mitu kuud või ma ei tea kui iganes palju ja lihtsalt olen ise endaga ja tegelen, võib-olla mõtlen läbi mingid probleeme, mis olid selles eelnevas suhtes, et mitte neid uude suhtesse kaasa võtta. Ja siis, kui tunned, et on nagu piisavalt aega möödas, siis alles sukeldud sinna dating worldi. Mm-hmm. Järgmine punkt, mis on siin välja toodud. Me ei aruta asju piisavalt läbi, ei tee kompromisse ning tahame ainult oma ego peale suruda. Mm. Ja. Mm, yeah. Olen seda tundnud, yeah. et ei arutata piisavalt läbi ja ei tehta kompromisse. Et naised millegi pärast mul on mulje, on... rohkem kompromisside altid tihti peale. Mm-hmm. On valmis suruma oma arvamus alla. Jah, et mm-hmm. või kuidagi nagu, et jõuame kuskile ühisele arusaamale. Mm-hmm. Et tegelikult kindlasti seda on nagu ikka mõlemad pidi nagu kõiki asju. Aga see on tõesti, kus mõlemad inimesed peavad panustama, kui tahetakse kompromisse leida, siis no on nii, et kumbki peab ei ole see, kuskilt järele andma. Jah, kompromiss tegelikult, ei, ma selle ütlusega ei nõustu. Kompromiss ei ole see, et üks peab järele andma, mõlemad peavad ja. Kuidagi painduma. Ongi. Sest et muidu see ei ole kompromiss, on lihtsalt sa surud enda arvamuse peale ja teine nii-öelda vähendab enda arvamus selle arvelt, et kompromiss ja. On mõlemapoolne. Jah, ja selline nii-öelda kompromiss, kus üks surub teisele enda arvamuse mm-hmm. peale, see tegelikult viib lõpuks nagu... No ei vii heasse kohta, sest et üks on ikkagi täiesti nagu alga surutud. On ju. Mm-hmm. Ja eriti kui see on nagu korduv muster, mm-hmm. siis no sellel ühel inimesel lõpuks saab villand sellest. Yeah. Mm. Paljudel meestel on reaalselt pornosõltuvus. Yeah. Sellest tulenevalt seksuaalelu elatakse fantaasias endale väga suureks, kuid reaalsuses on pettumus ning hakkame jälle otsima seda õiget. Come on, mehed. Aeg on see jätta vaatamata ning leida oma kallimaga just see, mis mõlemale sobib. Mm. Porno liigtarbimine on ajukeemiat kõvasti muutnud ning see on vale. Ja, ma usun seda, et porno liigtarbimine ei tee lõpuks suhtele head. Mm-mm. Eriti kui sa sealt nagu võtad mingeid asju, mis sa arvad, et kuidas nagu päris elus seks peaks olema. Ja üldse suhete loomisele. Jah. See aita üldse kaasa. Et jah, võt ma ei tea, kui suurel protsendil meestest on näiteks pornosõltuvus. Ma ei tea ka, ei saa seda nagu googeldada. Issa, mul sai aptik otsa nagu. jah, see on huvitav. Mm. Aga jah, no võt jah, see, et seda ma olen kuulnud ka varem, et mingitel meestel ongi siis nagu see kujutelm seksist selline nagu ta on pornos näinud ja kui sa ei vasta sellele, siis oleks nagu tõesti pettunud. Mm-hmm. Ja no see on nagu see, et ma ei tea, mis maailmas sa üldse elad nagu. No, porno on ju ikkagi nagu näitlemine, mm-hmm. fulli. Ülepanemine lihtsalt. Ja nagu need kaadrid juba kõik on ju... ja positsioonid ja kõik see on ju töötatud välja nii, et sina saaksid seda nagu hästi vaadata. Mm-hmm. Nagu päris seks ei ole niimoodi, et see on mõeldud kellelegi vaatamiseks. Mm-hmm. Nagu see, jah. Järgmise punktina, lapsepõlve traumad.
Paljudel on miskit halba kaasa tulnud lapsepõlvest, näiteks hirm hülgamise ees, ebatervet suhted kodus, pole lapsena saanud lähedust ning sellest tulenevalt puudub empaatiavõime või oskus olla siiras. Mm-hmm. Jah, ma lapsepõlvest igasugused asjad mõjutavad meid täiesti nagu täiskasvanu eas ka. Noh, kõige rohkem nagu me nägime need ema figuurid, eks ju, et sa ei taha tuflialuseks muuta, sest muutudes su isa oli tuflialune. Mm-hmm. Või siis, ma ei tea, lapsepõlvest äkki vanemad on lahutanud ja sa kardadki seda, et sa ei taha läbi elada mingid lahutusi ja lahkuminekuid, et see on raske. Mm-hmm. Et lihtsam on ju mitte kellegagi ennast siduda ja mitte läbi elada seda lahkumineku valu, sest sa ei pane ennast sellesse olukorda, et üldse mm-hmm. lahku minna kellegagi. Ja, aga siis vähemalt mina näen mm-hmm. seda nii, et siis sa ei ela nagu täisväärtuslikult no oma elu. Jah, sest sul on hirmud. Kui see just, noh, ma usun, et võib ka ilma hirmuta otsustada, et ma lihtsalt ei taha kellegi koos olla, siis see on nagu teine lugu. Mm-hmm. Aga kui see on nagu hirmus tulenev otsus, siis tegelikult sa ei lase endale elada elu, mida sa saaksid elada, mis tooks sulle võib-olla palju rohkem rõõmu. Mm-hmm. Nii et siis tuleb tegeleda lapsepõlve traumadega, mm-hmm. aru saada. Mis kust ja kuidas et, no, saadagi mingit tööristad, et mm-hmm. ennast aidata välja sellest mustrist. Mm-hmm. Ja viimane punkt, sotsiaalmeedia. Liigselt vaadatakse Instagramis neid terveid nii-öelda suhteid ning siis ollakse pettunud, et enda oma ei ole selline ega tee ise ka miskit selleks, et see asi paremaks läheks. Mhm. Ja need Instagrami terved suhted, mingid motivational mingid tekste, siis keegi jookseb aasa peal käest kinni oma pilt ilusa, kallimaga ja mis iganes, no tõesti. Ja, et elu on ju nii palju rohkemat kui sotsiaalmeedia postitus ja mida me sealt näeme. No aga mul on tunne, et vaata, sotsiaalmeedia juhib praegu meie elu, sest et paratamatult sa arvad, et kellegi suhtel on midagi viga, kui sa ei näe pilte enam nendest. Mm-hmm. Või videosid. Arvad, et nad on lahku läinud või siis... Räägid omast kogemusest. Absoluutselt. Jah, et nii on, ja, et vaadatakse. Ja kui sa arvad, et keegi on lahku läinud, siis sa lähed kohe vaatama, kas tal on pildid alles või selle inimesega. Ja. Et selles suhtes... Sotsiaalmeedia juhib meie neid ikkagi suhteid praegu kuidagi. Jah, arvamusi. Jah, arvamusi suhtest. Jah, ja, aga nagu... Lõpetaks sellega äkki, sest nagu mis, no, sa ei näe sealt... Sa ei näe neid probleeme, mis sellel samal paaril on. Jah. Ja sa ei näe neid raskeid hetki, kus võibolla ka lendavad need inetud sõnad üksteise pihta või keegi läheb kodust vihaselt minema. Mingid, või mingi, ongi mingid, noh, lahatakse mingid tõsised probleemid, et no ja. Kes see sellest siis paneb üles midagi, no väga vähesed kui ja. Üldse. Jah. Et lihtsalt nagu teadvustada endale seda, et igas suhtes alati midagi on. Muidugi ei ole mitte ühtegi roosilist suhet. Ja et see, kui tõsised need probleemid on, see on kindlasti erinev, aga igas suhtes on midagi. Ja lisaks on see, et suhted ongi hirmsad, eks ju, ja ongi, et haiget saada või ongi hirm nende probleemide ees, aga nagu, kas see on täisväärtuslik elu, kui sa ei koge kõiki neid emotsioone ja tundeid? Ja. Et sa ei anna endale seda võimalust seda kogeda, vaat, kes räägib, kes alles õppis. Aga nagu see point tõest, et kas see on täisväärtuslik elu, kui... Võibolla on, sa lihtsalt koged mingid teisi emotsioone niimoodi, et sa ei seogi end ja naudid. Jah, aga kui see on kuskil sisimas sees sul ikkagi soov, et noh, siis on see jama, sest et siis sa üks hetk avastad, et sa ei ole täitnud seda ja. Sügavat soovi, mis su sees on. Mm-hmm. Ja ma arvan, et seda sa kahetsed. Jah. Jah, see on täiesti hea, et nagu kui sul on soov, aga siis sa ei tee seda, aga kui soov ei ole, siis on täiesti okei. Jah, et me absoluutselt ei preachi seda, et kõik inimesed peavad suhtes olema Mm-mm. ja leidma selle enda Mm-mm. inimese. Kui see ei olegi sinu soov kunagi olnud, siis absoluutselt võib ka nii elada. Aga lihtsalt ära lõhu teisi inimesi, kelle soov see on. Just, et siis olla selles osas ka väga aus teiste inimestega, Mm-hmm. et kellega sa kokku puutud Mm-hmm. ja neile seda ka väljendada. Jah, et sa, ma olen näinud kõrvalt, kus ongi, et mingi poisid on armsad ja toredad, aga ütlevadki, kuule sorry, et ma võin sulle kõikest anda, aga ma ei seo end sinuga värki särki ja täpselt selle tõttu see teema meil ju püstitatigi. Et no siis on ka nagu see, et tegelikult on ju sulle otse välja öelnud. Et... Ja siis on jah see sinu valik juba sealt mm-hmm. edasi, et kas sa tahad tegelikult sellist asja mm-hmm. või sa tegelikult soovid, et keegi ei tahaks sinuga ennast siduda. Ainult sind. Ja kui mm-hmm. see on su soov, siis pole isegi üldse mõtet aega raisata mm-hmm. selle
muu asja peale. Ja, et kui sul on see sama soov, et sa lihtsalt tahad fannida elus ja sul polega vaja siduda, siis see kõik toimida, siis naudi neid cute asju ja te olete samal lehel, et aga me ei seo, et kui ma tahan minna homme mingi Jaaguga kuskile, no siis sa lähed selle Jaaguga ja tema läheb mingi Mariaga, et siis jah, kuigi ikkagi minu arust tekivad seal mingid armukadedused lõpuks. Ja, mul on ka siuke tunne, et nagu nii lust ja lillepidu ei ole ikkagi kunagi. Võibolla, võibolla, ma ei tea. Ei tea. Ei ole kogemust niimoodi, nii et ei oska kahjuks öelda. Aga... Ma ei tea, kas me andsime nagu mingid huvitavad mõtted ka üldse. Ma ei tea, aga vähemalt me saime anda edasi meeste mõtteid, mis tulid. Ja. Kas meie seda nagu omalt poolt midagi juurde lisasime? See, ma ei tea, aga... aga võibolla saime... siit mingit teist perspektiivi siis tuli. Jah. Jah. No jah, ega meil rohkem ei olegi midagi. Ja täna osa on siuke mõnus lühike. Kiire, quick to the point, täpselt nii, nagu mulle meeldib. Sobili minusugusele kuulajale. Ja, ja thanks, et kuulasid. Ja, kuuleme, näeme järgmises osas. Tšau!